33, adnodau 1 i 3. Llawenhewch yn yr arglwydd, chwirau cyfiawn. I'r rhai uniawn, gweddill yw moliant. Molwch yr arglwydd ar delyn. Canwch salma iddo ar offeryn dectant. Canwch iddo gan newydd. Trawch y tanau'n dda. Rhowch floedd. Dyma ni wedi cyrraedd cyfnod y Cymanfaoedd Canu yn yr ardaloedd hyn. Peth braf byddai cael canu mawl o ddiolch i weithwyr yr NHS am ei gofal amdano, ond nid felly eleni. Dyma fel y disgrifiodd y parchedig Ifan Wyn Ifans y gymanfa yn rhagau'r rhaglen y ganfed. Gosod cywair i wir y ddoliad, cadarnhad ffydd credinwyr, dadebru ei gobeithion a megino fflam ei cariad at ei gilydd ac at Dduw i'w nod gymanfa. Salm 150. Molwch yr arglwydd. Molwch Dduw yn ei gysygyr. Molwch ef yn ei ffurfafen gadarn. Molwch ef am ei weithredoedd nerthol. Molwch ef am ei holl fawredd. Molwch ef a sain itgorn. Molwch ef a thanau a thelyn. Molwch ef a thympan a dawns. Molwch ef a llinynau a ffliwt. Molwch ef a sŵn symbalau. Molwch ef a symbalau uchel. Bydded i bopeth byw ffoliannu'r arglwydd. Molwch yr arglwydd. Mae Bethel wedi bod yn gefnogol i'r gymanfa ers y cychwyn, a gwelir yn cynodion 1882 bod yr ysgol Sul wedi talu 10 swllt am ddyled y gymanfa gerddorol gyntaf 1881. Yng nghanol y bedwaredd ganrif ar 15, daeth tonig solffa i Gymru gan wraig o Norwich, Sarah Glover. Parch John Kirwen gafodd syniad cychwynnol o ddyfeisio tonig solffa. Derbyniwyd y gyfundrefn gerddorol newydd hyn gyda brwdfrydedd ymysg y werin bobl. Gyda dosbarthiadau solffa ym mhob ysgol Sul drwy Gymru erbyn 1866. Cyrganon ym 1681. Dod ar fy mhen dy sanctaidd law, o dyner fab y dyn. Mae gennit fendith i'r rhai bach, fel yn dy oes dy hun. Ym 1681.
Newyddion. Arglwydd, teithiodd Iesu drwy drefi a phentrefi Palestina gan iachau pob afiechyd a llesgedd. Ar dorchymyn di, gwnaed y claf yn iach. Tyrd atom i gynorthwyodd y blant yn awr wrth i'r coronavirus ein llethu, fel y profwn wrth gariad iachawol. Iacha'r rhai sy'n glaf gyda'r feirws. Boed iddynt adfer eu nerth a'u hiechyd drwy'r gofal meddygol a dderbyniant. Iacha ni o'r ofnau, yr ofnau sy'n codi ffiniau ac yn rhwystro cenhedloedd rhag hydweithio a chymdogion rhag helpu ei gilydd. Arglwydd, y meddyg da, bydd wrth ein hochor yng nghyfnod o ansicrwydd, ofn a galar. Bydd gyda'r rhai a gollodd ei bywyd oherwydd y feirws, boed iddynt orffwys gyda thi mewn tangnefedd tragwyddol. Bydd gyda'r meddygon a'r nyrsys a'r holl rai ar draws y byd sy'n ymchwilio ar mwyn deall natur y feirws ac sydd yn gosod eu hunan mewn perygl mwyn helpu eraill. O Grist, ffysigwr mawr y byd, do'n atat andoleriau gyd. Nid oes na haint na chlwy na chir, na chiliad dan dy ddwylo pyr. Yn enw Iesu Grist. Amen.